Ezra bung 10. Kitenpolhna sukbei dan ding gelna. Huchiin Ezra kapa Pathian in maia lei kidenna a neiin a thum a, thupha a tawi laiin Israel akipan pasal leh numei leh naupang tampi kikhawmte a kiangah a hong kikaikhawm ua, mite lah a nak kah mahmah ngal ua. Elam tapate laka khat, Jehiel tapa Sekania in a dawnga, Ezra kiangah, I Pathian tungah i tat lek ta ua, gam mi numei namdangte i kitenpih ta uh, himahleh hiai thil thu ah Israel adingin lametna a om lai hi. Huaiziakin tuin zite tengteng leh amau akipan huchibanga piangte ka toupa thuhilh dungzuiin leh i Pathian uh thupiak a lau a lingte thuhilh dungzuiin koihmang dingin i Pathian toh thu i khung ding uh, huan dan dungzui a hih hi hen. Thouin ama a thu lah nang a ahi ngal a, kou leng na kiangah ka om ding uh, hangsan takin om inla hih in, a chi hi. Huchiin Ezra a thou a, hiai thu dungzui a a hih ding un siampute leh Levi mite lakah a makai lianpente leh Israel tengteng a kichiamsak hi. Huchiin a kichiam ta uhi. Pathian in mai akipan Ezra a thoukhia a, Eliasib tapa Jehohanan dantan sungah a lut a, huailaia a hong pai laiin tanghou a ne kei a, tui leng a dawn kei hi. Saltanna a tatlekna ziakin a sun hi. Juda leh Jerusalem tenga saltanna tate tengteng kiangah Jerusalem a kikaikhawm vek dingin thu a puangkhia ua, kuapeuh ni thum sunga hong pailou vaihawmte leh upate thu bang zelin a van tengteng laksak ahi dinga, amah mah saltanna omkhawmte akipan a tuam koih ahi ding hi. Huchi laiin Juda leh Benjamin mi tengteng Jerusalem ah ni thum sungin a kikaikhawm ua, hiai a kha kuana, a kha ni 10 ni ahi. Huchiin mi tengteng Pathian in kongtual ah a mun awng ah a tu ua, hiai thu leh vuahpi ziakin a ling uhi. Huchiin siampu Ezra a dinga a kiang uah, Na talek ua, Toupa mohna a khangsak dingin numei namdangte na kitenpih uhi. Huaiziakin tuin na pipute uh Pathian Toupa kiangah thupha tawi unla, a kipahlam hih un. Gam a mite akipan numei namdangte akipan kituam seh un, a chi hi. Huchiin kikhawmte tengtengin a dawng ua, Aw, ngaihtakin ka tungtang uh na gen bangin huchibangin ka hih ding uh, a chi uhi. Himahleh mite tampi ahi ua, vuah tampi zuk lai ahi a, huchiin innkuan ah ka ding thei kei ua, hiai lah ni khat hiam nasep ahi kei. Hiai thu ah lah nakpitakin i talek ngal ua, tuin omkhawmte adingin vaihawmte ding sehin om henla, i Pathian uh thangpaihna ei akipan a a kihei a, hiai thu hihbei ahih masiah numei lamdangte kitenpihte, i khopite a omte, hun sehsa ahte ah, khopi chiteng a upate, amau toh huailaia vaihawmte toh hongpai uhen. Asahel tapa Jonathan leh Tikva tapa Jahazia kia in hiai thu a sel uh. Huan Mesulam leh Levi mi Sabethai in amaute a panpih uhi. Huchibangin saltanna akipan kik nawnten a hihta uhi. Siampu Ezra a pipute uh inkawte dungzui a, a pipute inkuan laka vaihawm makai kuate hiam toh leh a minte ua amaute tengteng tuamseh khakin a om ua. Huchiin a thu entel dingin a kha 10na a ni 1 niin a tuta uhi. Huchiin a kha 1na a ni 1 niin numei namdang kitenpih mite a hih khin uhi. Namdang zi a neite. Huchiin siampu tapate laka numei namdang kitenpih muhin a om a, huaite Jesua tapa Jozadak tapa leh a unaute Maseia, Eliezer, Jarib leh Gedaliate, huchiin a zite uh koihmang dingin pha a sa ua, a moh ziak un a mohna adingin belam hon laka belamtal a lan uhi. Immer tapate lakah Hanani leh Zebadia, Harim tapate lakah Maseia, Elija, Semaia, Jehiel leh Uzia, Pashur tapate lakah Elioenai, Maseia, Ismael, Nethanel, Jozabad leh Elasa, Levi mite lakah Jozabad, Simei, Kalaia, huai mah Kelita ahi, Pethaia, Juda leh Eliezer, lasa mite lakah Eliasib, huan kongkhak ngak mite lakah Shalum, Telem leh Uri, Israel lakah Paros tapate lakah Ramia, Jezia, Malkija, Mijamin, Eleazar leh Malkija leh Benaia, Elam tapate lakah Mattania, Zekaria, Jehiel, Abdi, Jeremoth leh Elia, Zatu tapate lakah Elioenai, Eliasib, Mattania, Jeremoth, Zebad leh Aziza, Bebai tapate lakah Jehohanan, Hanania, Zabai, Atlai, Bani tapate lakah Mesulam, Meluk, Adaia, Jesub, Sial leh Ramoth, huan Pahat Moab tapate lakah Adna, Kelal, Benaia, Maseia, Mattania, Bezalel, Binui leh Manasseh, Harim tapate lakah Eliezer, Isia, Malkija, Semaia, Simeon, Benjamin, Maluk leh Samaria, Hasum tapate lakah Mattenai, Mattatha, Zabad, Eliphelet, Jeremai, Manasseh, Simei, Bani tapate lakah Madai, Amram leh Uel, Benaia, Bedaia, Kelu, Vanaia, Merot, Eliasib, Mattania, Mattenai leh Jasau, Bani, Binui, Simei, Shelemia leh Nathan leh Adaia, Maknadebai, Sasai, Sarai, Azarel leh Shelemia, Shemaria, Shalum, Amaria, Joseph, Nebo tapate lakah Jeiel, Mattithia, Jabad, Zabini, Jedai, Joel leh Benaia, hiai tengtengte'n namdang zite a pi ua, huchiin a lak ua khenkhatte'n hiai zite akipan tate a nei uhi.